Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus, martua ma akan nama uas male mida hati goran, ai pabosurod do nasida. Martua ma akan na yastodi, ai idaun nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan amanami saleleng nileleng na. Asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na saylaon rasi rasa nuaeng. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na uli gabe hanguluan nami. Say asi maroham, say buhay marohanami, jala lehot tondim na bariyay, asa huwat tusi hami sude panugunugomu, dohot pabahenamu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, mari hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangyon amuma patik ni debata di minggu ta sadarion imana tersurat di patik palimahon sahatu patik pasapuluhon songodom didok disi patik palimahon ikon pasangapommu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na ilehon ni Jehovah debatam tuho patik paunopon unakko mamunu pati papituhon, unakko mangalakkup. Pati pawaluhon, unakko manakko. Pati pasiyahon, unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dengan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham, bagas ndongamu, dang jadi haliangan niroham, dongas saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Imasahat na, atong ramangidogogo mahita siya debata, laho mangulahon na ubar tupatik na. Ale Tuhan debata. Mari dehita. Aku
Tatapotima dosata nagurangi diadopan di debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Pargogo na suatu dosan. Patningkabasa doho jala ro di saliling nileleng na doa sinirham. Saya marpamuati maruham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jujud do hami mardosa maradapok ko. Jala jujud do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalahon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalayson nami. Unang alang asiniroham. Say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alanya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan di dosata. Musat pihak kaduluk jala humut talak karobian. Alayang go parasin ni rohauku na sotu pamusat sian ho. Jala pada ni hadamayokku na sotu pamhumordit. Ninna Jehovah si asiyo. Hasang apa ma di debata na digijang. Marid de mahita. Hatani debata nagawi epistel di bingguta sedarion imana tersurat di Panguhum 14 mamuka mesyan ayat sada sahatu ayat 4 Panguhum 14 ayat sada sahatu ayat 4 atong marsika soring may tamajaha parjulo ma sian hami songodom ma didok disi diririt si Simpson sadaboru Palestin. Dungi tuat masih Simpson tuhuta timna. Gabri ida sadaboru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Alai nina amana dohot inanama tu ibana. Dangadong huroha di tonga-tonga ni boru ni hahanggim manang di tonga-tonga ni sadok homta bahen jolmam ubahen tunglaho mabuat boru sian halak Palestin akan namar huluk. Jadi ni nasi Simpson ma tu amana ikon ibana buatomu diahu ai ibana do hasoloman ni rohaku. Ima sahat na martua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari deita.
hatidakon hataha porsiaw tay, songon nari hatidakon ni dong atas ha porsiaw di sado portibion, ra mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinuan si Maria, na gabi-gabia siatot di porbadia, adorang soabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal lo ibana di hau pinor silang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhan, na manay tu surgo, lauhud dulu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditod di parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, dohot di hasisan di dosa, dohot di hatay na madok, mula mangulu sugo dag ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sora suda. Tapi gimana titing do bawa nama sa dihuriat tanah saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dapat hut mati ting nama ragam di Minggu 26 September 2020 sada. Na perjolo gor ni mingguta. Gor ni mingguta sedarion ima minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Topik ni mingguta mengulu songon paripe ni Tuhani. Napa duahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatupa secara virtual marhite Zoom mulai pukul 13 WIB manang jam sada link Zoom disagiho pemuse marhite grup OA sektor tabe. Napatuluhon kelompok sektor tu pertanyaan tanggal 3 Oktober 2020 sada. Naparjolo pukul 7.30 ima sektor Betania, Galatia, Judea dohot Kanan. Napaduahon pukul 10 sektor Nazaret, Filipi, Efesus dohot Bethlehem. Napatuluhon pukul 10.05 sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Nomor 4 pertanyaan sektor Pinangidoma asatapatupa pertanyaan sektor di Jabuta Ganup mengikutan acara live streaming. Naong pinatupan ni Huriata di channel YouTube HKBP Cimanggis. Ima di hari Rabu tanggal 20 September 2020 sada mulai pukul 20 WIB. Pilihan pertanyaan Boy Mata Pasahat Marhite Perhalado sektor Tabe. Napalimahon PA perempuan di hari Selasa tanggal 20 September 2020 sadaon Tapatu pada PA perempuan secara virtual marhite aplikasi Google Meet mulai pukul 10 siang WIB. Link Google Meet di sagiho pemuse marhite grup WA sektor tabe. Pinangido matu sude ina perempuan ni Huriata asa madohotisa. Nomor 6 rapat koordinasi Dewan Koinonia. Di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020 sada disakapi Dewan Koinonia do patupa rapot koordinasi sudi seksi kategorial. Sialani pinangido matu sudi seksi kategorial
sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina dohot lansia. Asa merdohotisa dimulai pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Nomor 7, pilihan bulanan. Mauliate ma di pasahat huriata tusuli ruas naung pasahaton pilihan bulanan. Sahat tu bulan September 2020 sadaon. Tuakkan naso pasahaton dope, taingot maamang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. Napa waluhon? Poti perasian diakoni sosial. Sada sian program diakonia sosial ni huriata ima patupa poti perasian. Jalan unga di bawah di pintu gereja lantai 2. Tapasahat malangsung tu poti perasian. Songon hatan itu hatta nama dok. Marsiru penmahamu mamursan akan duk-duki. I madalan mangaradoti patik ni Kristus. Tersurat mai di Galatia 6 ayat 2. Diukap ni rohata ku pasahat kami mauliate. Namangihut keuangan gereja. Nah perjulu tu gereja godangna 7.197.500 rupiah. Tu pembangunan 1.750.500 rupiah. Tu pusat 150.000. Tu kotilon 2.133.000. Asa pungu masuli 12.852.000. Saharinai ulai hami asa pungu masuli 12.852.000. Molo tungadong pelian nasu tercatat manang salah redaksi akapilias sada asa dihubungi matu parhalado radi dohami padenggaton songoni matiting nama sadoho si pamasaw ni di tonga-tonga ni huriata say di pasu-pasu tuhatta ma peliani bae sangap di goarna. Mohon maaf adong na terlewat. Saharina usaha kami molo tungadong pilihan nasu tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhadado radido hami padenggaton songoni matiting nama sadoho si pamasauta di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhatta ma pilihan bahan sangap di warna songoni matiting nama sa dihita sa mingguon mau lihat Mari demahita laos di soma tapasaha peliata tuhuria dohot tu pembangunan.
Dami ni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madi hita saluhut na. Amanami dot inanami nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Barita naudi nagabi ujahan si pausoru-sorota di bagasan minggu ta di sadarion minggu pa 17 hondung Trinitatis ima nanienek sian surat Pilemon bidusada hujahama sian ayat 8 rodi ayat 17 Pilemon sada ayat 8 rodi ayat 17 songonom madu di sini ope gudang donian hiras nirohaku di bagasan Kristus mangarau dihon natamatu ho. Alai alani holong nirohai tagonan ma ahu mangilik-ilik. Nunga songoniahu Paulus naung batua jala tarihot nuaing alani Kristus Yesus. Asahu ilik-ilik maho alani anak kokku si Onesimus na hutubuhon di natarihot on ahu. Naso marguna do ibana na jolo diho, alay nuaing marguna si tutudo diho nang diahu. Na husuru do ibana mulak tuho, doson rohakku do ibana wetong. Naing do nian tiopokku ibana, asa sikatmu ibana pature-turehon ahu, di natarateon ahu, alani barita nauli'i. Alai dangulu ahu mabain agia aha anggo sosian pamotoammu. Asa unang songon naso terjua dinggan basamu naing masian lomoni roham. Atik i alana ubain nasirang ibana sangobas syakko asa gabe saliling na ibana diho. Dadabe naposom ibana tung lobi sian naposo songondongan nahina holongan dumobi diahu lambe hama diho mangihuton ruhut tano ontole di bagasan Tuhani asamolo dietong ho ahu dongammu jakon ma ibana songon ahu ima sahatna. Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhat Yesus Kristus. Mulyante madi Tuhata boy hita torus di bagasan lasni roha bolas hita lau paituhuton di bagasan parsaurata teh di bagasan tikion. Tutu meregem do tado piate di nguluon. Nah di bagasan mingguon masa manang puting beliung teh. Alai di deba donian songonia teh basongona masa musea ka mohop niari teh ale dak ngapala gabi di roha mohop rohat teh teh tong do labok alana alam tidak bisa menjadikan sesuatu yang merubah iman pengharapan kita kepada Tuhan odo sedena tatiup di tonga-tonga ni ngudupta alanido molo tapai tihut di trupuk di bagasan tikion ima sada pangidu ni Apostel Paulus doi tudongan nasi Pilemon alatakas hea masa di tonga-tonga ni ngulu ni si Onesimus didok di son sasi tonga didok guarna si Onesimus sahalak pangula do ibana manang sada parkarejo di joluni si Pilemon di huta Kolose ale manang boha si Onesimuson badiula ma naso patut ulaonna songon parkarejo ibana di joluni si Pilemon
manang nabuamai gabi tubuh mah harugian dibuat mana so napatu si buaton na litun mai bana sian Pilemon lau mahi mana tu Roma bakona duya teh ala pangalahona hurang dinggan dope ibana si Onesimuson gabi tertakut mai bana di Roma ujungna terhurung mah pajupang mah dohot si Paulus apalah tongon si Paulus tarate terhurung ibana alani barita nauli anggo si Onesimus tertakut ibana alani na diulai ibana naso denggan ali anggo si Paulus tarate ibana didok nakiningan ala barita nauli alai di tonga-tongani perjupangani di sido si Paulus dinalaho melayani si Onesimus sonate gabi terjadi mah perubahan pertobatan di ngoluna anggo sasitongna mangihuton keberadaani natarate si Paulus marsia bagi alani barita nauli molosian sudut hajol maon manang siat sudut akka namasa di hita jolma lapatana dengan betong semangat imana mungkin ra marhua ibadina laho makubasi nasongonon si Onesimuson akan jahat do apalagi litun alai di sido dilayani ibana di tonga-tongani ibana natarate ala di suku mamuse sedia ho Onesimus siat kolose marhua ho tuson di hurunganon bama manang nataudok majo manang wahuda ma hajahaton gabi tertakut mak jadi buasa litu ko sian kolose karejo di pilih si Pilemon alai manang ngabua hubuat masih buat toku lapatan nak gabi litu mau siani alai los tertakut mak di Roma songon hatana madok saya diri pudo malua ibana te sian ulaun nai tapi los tertakut do misal buah mana ke bako ate bako bedek do istilah ni hata madok umpamana hata ni pergabus manang pangalahoni na rumah ate nah di situ taida si Paulus terpanggil ibana di nalaho paubahon rohani si Onesimus odo sadang dang di pasobu ibana si Onesimus di bagasan hangoluan na manang bakonai dang di pasobu asugari diro atau lemak ngabako musongoni lalos mau di si kan jodoh songoni luja iba law makubaso mama marhua dong ali dang songon halak na porsi ibana tetap di mana terpanggil bagaimana untuk merubah kondisi orang lain supaya semakin lebih baik terjadi perubahan omar galidok jiwa misi adong di rohani halak na porsi dalam mulut taida dan gabi diatur situasi kondisi si Paulus di nalaho maka tahun doh di nalo membina mengajari doh di nalo pabotohon akan adinggani tungoluni manang isep yang gue didok natarate ibana mungkin nggak boleh tabayakon nate marsia bagi do ibana pikiran nai mungkin radang be lau tu pelayanan ay buamai do sudah songo di ngolut tau nate molonu nggak maruki liba adong do boban di ngolu niba ulu sifat ada konsentrasi be di nalau apa sulau niba manang contohna sifat mulu songon hida orang tua adong masalah di parkarejuan masalah nang di akar ragam si ulaon ay buama iba di nalau memikiri muse tua kahalak nasi songonon dang adok sangabi urusak kuma ikut jolo urus songoni kan idui ujungnya di pasobu alemo si Paulus selalu dia terpanggil untuk bagaimana siapa saja yang berhadapan dengan dia harus layani, dia harus perbaiki, dia harus berbuat karena nunga adong di bagasan ngoluna sada panggilan tanggung jawab di tonga-tonga ni ngoluna odona perjulun taida ujungna ala motivasi na dengan jala digohi todini de patah gabi mubama si Onesimuson gabe halang na burju
Jadi dia mau menami do inanami molo hita pajupang dengan sesuatu halak manang ICP di persoalan unang Peter taratutup ate rohat tahun laho patureon ibana. Memang nasiana jolong. Daktar pakeon. Kan ulu sifat asong tertutup dong. Nang dia nak kota ulu songoni. Desi nagil lang ngatok tarida do. Aka kebiasaan na ya. Nang daktar pakebe. Gabi tahu kur do jod ngulu ni jolmai nasongoni. Kita jas dia. Tidak akan mungkin ini ada perubahan. Tapi harus kita ingat. Tidak ada yang lebih besar kuasa Allah yang dapat merubah segala sesuatu yang ada di dunia ini. Odo ikon tiu potate. Kita jol madang margugu merubah dunia ini. Tanganung boy margugu kita te. Tanganung kita tungna jol maipe taroba pedang boy. Kamu bari boy do boy taroba te. Tapoles ta operasi kan adung lo songoni boy di. Ate kan? Adung lo sonari masa songoni operasi plastik ate kan? Aku nang nuaing. Alai baima operasi molo nabirong pe boy gabe botar na pesek pe gabe songong mancung do ate kan? Nakariting pe boy do gabe lurus rebonding ate rebonding do tahe baima boy dui anggo secara fisik boy manusia bisa merubah. Ale molo secara parohaun boamai kita merubah. Memang kita tidak mampu merubah itu, tetapi orang yang beriman kuasa roh dapat mampu merubah segalanya. Amin. Jadi unang anak putus asa kita te mangadu pise lasus takak-takang ni anak kota ya te hola na pabisa ebison hola na mangidu hepeng hola na kapasuasa harus diakan ya. Mari kita doakan, mari kita bina. Nah jodoh kita dalu bina heni akaportibiong. Kita tidak mau berjuang untuk merubah segala sesuatunya supaya itu semakin dapat baik. Itulah jiwa misi orang-orang yang percaya. Umat tona perjulung, ujungnya berubah. Siapa yang merubah? Tuhan. Burcu iman kini yang dihatai nak kini niya teh. Iman di sapusara nasong marguna do ibana na jolo diho ale nuain marguna si tutudo diho nang diau. Yang tidak berguna, yang dianggap sampah, yang dianggap tidak diperhitungkan, yang dianggap kecil. Tetapi kalau kita percaya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, semua akan bisa menjadi berguna di hadapan Tuhan. Amin. Ima, okon idol. Ini mana perjulu. Ujungnya didok si Paulus ma na usuru do ibana mulak tuho doson rohak do ibana huetong. Naeng honian tiopokku ibana asa sikatmu ibana pature-turehon ahu natarat teon ahu alani barita nauli alai dang ulo ahu mambain agia aha anggoso sian pamotoanmu asa unang songo naso terjua dengan basamu naeng ma sian lomone roham. Napa dua hon menolong orang lain berbuat sesuatu jangan tanggung-tanggung. Anggo si Paulus dung berubah ibana adong do follow up tindak lanjutnya di mana asa marguna di pangido ma tu si Pilemon asa di jalo muse di jalo ima di pangido mulak madamang pos maroham di jalo dong akido si Pilemon asa kareju beho. Di gunung do jolma nga adong di bani mana ngabe pokoknya homa selanjutnya dah anggo si Paulus dak tanggung menolong orang merubah orang tetapi dia terus bawa dia giring ini supaya sungguh-sungguh dia dapat berguna bagi kehidupannya mula di jalur Pilemon do alania ala memang di ida si Paulus rikot doon urupando asa gabi marguna tok-tok. Ali jujur do memang ide di dok golom ria-ria teh.
dangol sisilon jujut ngulu ni jomai. Oh mak ayang go au olak ni tawonon target tu songonon dok olak ni hari ulang tahun dok ale yang pesta gotilo ngasabi tak pola ngasai target anggo Tuhan ini di do tuhita te target tu ho ngasai be anggo tu sondang boy be bah ngaputus ita te jadi suatu ngadong tabain target di ngoluta HP Tuhan ini tidak pernah membuat kita dia memberikan secara target ate songono madiho lo bisa ini unang. Jadi jangan kita tanggung-tanggung berbuat baik kepada orang, menolong, bahkan berbuat kepada Tuhan. Kita harus semua si Paulus jako dada pos maroham Onesimus iko kusari hoko saat dan boy di jalo ima tu si Filemon ternyata bisa alaniaha ala memang pelayanan do di bain ibana pelayanan bisotung dia mua manamjo inami kita melakukan untuk Tuhan jangan berhitung-hitung nang berhitung-hitung kan ngabu-amang ini bisa di hari mana bungi bak saya di hari pos ramuna manganang molo hitam berbuat yang baik Tuhan itu tidak buta dan tidak berdiam diri dia lebih tahu mencatat apa yang kita perbuat dia catat anggo Indonesia di bani mana nah julu sablok do kupon mau ada ngagula be yakin mahamu ate nang nagabe taetong ngasai be 10 bok ngabe lo bisa ni dang boy be dang lo Tuhan kecil nai cara berpikir mi tarang hirana soboy do gok las ni roha bainoku tu ho pasu-pasu bahkan berkelebihan berkelimpahan kata Tuhan bain ma unang dijual ho itu kan unang dijual ho lakukan yang baik sebab Tuhan lebih dahulu berjalan di depanmu untuk memberikan yang terbaik buat hidup kita amin ini kalau seluruh hatta te kalau seluruh hatta maben apalagi itu Tuhan yang akan membandingkan karena kita tahu jaminan itu ada daripada Tuhan kita Yesus Kristus yang adalah sangat kaya dan dia ada selalu memberikan apa yang perlu dalam hidup kita ya dosong ini adong ya ubigi adong nadu itu mandok songonon di persikola mana kona marhui-hui dunia jadi di persekolahan sak kuliah tamat sarjana kareju jadi romai mana dok amang ingot dah nah habis tanona maraik tanona mahiyang iko paulakum mundoya ninna bah marsisir bulukung mabigi bah na utangnya nakon na do HP tahe mangulai na kan iku sukun bah ay nagabi utang do di beko di pautak kodo anak komu lau mangulau laumu dan di etok kodo si bahasa ni de batado selhut na di parade lau tu anak komu baji ya mamangan non akan na manguduon agore take and give kita memberi dan kita menerima dan nasihat jomai dahonomui alai pusro hata siat Tuhan itu jalota urang gabi boban honomu tu akaya nakom on manguli muse huanon bah aset dia mau matong na kan dia mu manandut nami saya liling dilihat tu hata hahi pason pasu jalak keahi tahahurangan bain mana na dinggani dah pola taitong geri dah sada kebanggaan do diiba angko apa bangga do boy do songon bay anak koku kare do songonon nak PAU SD tamat nah itu pe di lo do songoni 10 hami au manong nang hebat di lo imana secara kebanggaan babu pas sekolah anak koku sarjana sudi kare ju jalo boy do sampai 5 pedita umpamana ise masuk nau di Portibion ale di do imana sude nahi asini rohani debata unang saya suhati natabaini tu manang isepe ale posro hatta debatado utangi mamboto akan denggan nabinain mi tu bagasan dongamu nang tu bagasan
kaya nakonmu di boto Tuhan ido mangapeo nadinggan ido maragam do cara ni debata mangalem pasu-pasuna di tonga-tonga ni mulut tau nate kelas lo hatta tu ngate buah mulut cindo marhoi-hoi do hita hape suarong jadi sude buah pakai larata belum do hatta kan lu jauh apa ya songono mak ale mulubu ido di bayan Tuhan ni mampu do hita lau papur hatan songono hurok nakinya wah ini macam mak berarti butul mahita nang di pasu-pasu tu hatta do hita te alani dia mau manami nami bayan mana dinggan tu Tuhan nasa nabi nain ho tu akan amet meton na tua udui nasa na di halomo roham do jalomu na dinggan bayan ma tu donganmu hidup Tuhan Yesus dui asa boa asa na dinggani do tok tong jalomu dasian Tuhan ni dapat tuluhon mamu saya dipangido si Paulus disan ayat nakiningan ima nakiningan dia esa pulono mate dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songondongan nahina loholongon lumobi diahu lambe hama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani dada be naposom ibana jangan kamu berbuat sesuatu walaupun dia sudah bersalah jangan kau balaskan artinya menghukum dia bahkan kata Paulus mengatakan jangan kau jadikan dia budak karena dia sudah bertobat tetapi jadikanlah dia menjadi imana kiningan nagabe anak kombu itulah yang disebut dalam topik kita gabe paripe ni Tuhani do itu bain masude dong gabe paripe ni Tuhani unang gabe tauruya te sangat ni dongan ta tauri emang bain mandingan molobui lemdinggan bain nota apalagi ngalamburjui mana bain mandingan alani di sido di ida de batahita parohana burjudo ita dengan pendendam dengan mandoa ona julu ona maben haci do ora nama bain akahata na so dinggat tiba gak bisa ngonon jangan biarkan semuanya itu berlalu seperti angin mamiri di tepi pantai mau tulauti tetapi angin dari sorga itulah akan menyejukkan hati kita dan memberkati hidup kita amin odi molonang marpuisi pe saoti kiba alauti oti uboto ate mairi angin mamiri odo pedo be uboto angin mamiri na sengo dia angin di pikir aku ale hidu no ubi te angin mamiri ku pantai ini nambah ape du tanah midang angin mamiri ate angin namai hidu angin bahorok na dong iri dah di sido bae ma na dinggan gabe na posom unang gabe na lapatan na gabe tumoru di baik kumuse bae ma ala naing baino Tuhan ido na dumenggan muse di ngoluta ala ni dia muaman nami do nami ikolas doro hata maka porsei hata ni tu hata mari kita melayani Tuhan jangan berhitung-hitung jadikanlah semua pelayananmu itu adalah jalan Tuhan untuk memberkati orang lain dan kita percaya porsea di kita pasti Tuhan tidak melupakan kebaikan Bapak Ibu kita semua apa yang kita lakukan karena kebaikan kita kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mulia temali Tuhan di soban rohanami tuho. Songom paruhaun na niajaron hatami mahami Tuhan. Unang gulum ria-ria hami Tuhan. Sapalah hami mangula di hoali Tuhan. Jalanunga hu jalo hami pasu-pasumi. Bain mahami di Tuhan gabi pasu-pasu. Asa toktong cupangan pasu-pasu hami. Pasu-pasu mahami di Tuhan. Asa gabi pasu-pasu hami. Maradupon ngulu nami. Padau biar niroha. Holso. Bu akaragam na asing. Nasi patali Tuhan. Gabi mangabati hami Tuhan. Lau mambain na dinggan. Maradupon dengan nami. Nang maradupoko. Alani pos rohanami Tuhan. Pabor hatonomu mahami tikion. Asa gok rohanami
lau mangula ulon nami nani ojar ni holong do asini roha nasiakoi dihamulat roha nami Tuhan di bagasan tikyo naung mardalan aka ulon nami be jala sahat mahami tu parsawan sadarion jala mangula mahami marsugut nuse Tuhan pos roha nami Tuhan songon hatami namandok molu nungatuk tong hoali Tuhan mangudurok kami jala parrohat todi hami gok haholongan lobi sian aku hirip pami jupang nami ma aka pasu-pasu rejeki naneng jalon nami di ngulu nami rosi dole Tuhan dihamulate rohan nami nong mardalam pakubasun di huriam alania le Tuhan pasu-pasu mahami lehuma rohat todihan lau mengului mar parsaudi bagasan ho marhite pertanyaan sektor asa jupang dihami le Tuhan suarani todii na mengajari hami lau mengula-ulon nami asa boy hami ale Tuhan unang golom ria-ria mangitok ko ale Tuhan sapalah yutok kami ho Tuhan ikon tangi mahami toktong di bagasan ngulu nami marhiti aka persauran di pertanyaan nang di tonga-tonga ni huriam lasongonya ale Tuhan nang diulaon aka pakubasion di PA parupuan do di PA ni aka anak nami manang di dia pe ale Tuhan asa tok tonggok roha nami padau sian roha ungu-tungut padau roha portibi padau sian roha nami ale Tuhan nasipata sai hetok-hetok kami tenaga pikiran dohot haburjon nami HP masai burju do ale Tuhan dak kaya dia tong-hetok kodo haburjo mi lo mamasu-masu hami anak kon nami pe Tuhan pos roha nami pau-bau mudo hami asa toktong serep rohanami lahu mangguhi mangula di bagasako dosongnya le Tuhan tuhodo pasaton nami nang disude rencana ni huriam ale Tuhan di bagasan taunon iko bolas manian buih hami marnatal ale Tuhan alani ale Tuhan leoma kondisi alam do na asing gabilam duminggan di Desemberon Tuhan asa malupul asa buy marende hami ale Tuhan di bagas jorom sonang ni borngin na ale Tuhan ala nga tubuh ho ale Tuhan di huta Betlehemi mau lihat ma Tuhan pos rohanami sude nai tedik do lehonommu tu bagasan ngolun nami upasatami ale Tuhan nang sude ale Tuhan aka ruas ni hurian nama ulang tahun marlas ni roha di kelahiran dohon di persari pioni pernikahan pasu-pasu masaluk na lehon hari pason lehon sadani roha kebahagiaan nang pasu-pasu na godang di ngolu perdagingan du mobe nang di parto diope sasongonya le nang di sude akaros ni naung pasahato pilihan na le Tuhan sian haburjuon na le Tuhan pilihan bulanan pilihan ganuk minggu di pertanyaan Tuhan pasu-pasu mah molo tung sohulia kami do pilihan nami le Tuhan songo dalau mengurupi pakubas ni huriam buka marohan nami Tuhan asa toktong di bagasan las ni rohami pasaton aka pilihan nami tu adubanmu aka nambah saton aka syukuran na lam ditambahi hodo ale Tuhan pasu-pasu di nasida saluhutna Tuhan gok do hami le Tuhan parukilan jut-jut di ngulun nami Tuhan atik na di bagasan tikion Tuhan songong marukil hami akasi pikiran nami di tonga-tonga ni karejo di tonga-tonga ni persawaran manang di tonga-tonga ni akan mengadupi parsahitom di bagasan guarmu le Tuhan porsea hami Tuhan dan ngadung nasotar putu paho lehono mudo tu hami le Tuhan hading ganon hahipason dohok pangabahan na denggan melua hamisian ihot aka holso dohon aka habiaran di tonga-tonga ni nguluon Tuhan todimima marturasi jala mian dihami lau mangulai ulan nami mau liate mali Tuhan paborhatonomu mahami sian bagas joromon lau borhatami di ulan nami be nang yanak pon nami pe ale to naso haguaran hami homa tongon na mga ramoti mangalan hahipason do akan naporlui di ngolu nasida di bagasan guar ni Jesus Kristus hu pasahat tangiang do ilelik nami amin tapuji matu hatta marhite ende nomor 656 los di somata pasahat piliata
mah pilihan nata pasahat di bagasan tikion martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silian doon na dinggan dot nasa uli basa na maliutus. Upasat tami masya na doon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na khusus di jolom pasu-pasu may jalan ramuti asa uprahasya kami pilihan nun pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhi te kodim asalam tadak kami goreng sinan homi tu kami asalam girgir kami mandok mulia itu ho mari kita ite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadi amaguarmu say Roma harajaunmu say saud malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehur matu hami sedarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami tu untuk pangujunan palua ma kami sian pangang. Di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Mau lihat tema di Tuhata nunga las rohata memuji pasangapun kuarni di banta di perminggota sadarion dalam nunga tajalo hata ni Tuhata jala nunga tajalo pasu-pasu nasihat Tuhani anggiat masude-sude lam ditabai Tuhata mahahi pason pangabahan nadinggan saun akan apinar cita-cita hobartul lomoni rohani di bata alani di bagasan tikion sudah kaparhubas di minggu arianon sian par organis song leader nang dison akaparhala duni huria nang hamisa diri uluan ni huria pasahat Tuhan sude selamat hari minggu marihita sude horas marihita jadi tetap ma prokes kita dadong na disiat julu silakan berjalan disiat julu ya.